Nyi pawˆ teˇ pawˆ le, nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawˉ teˇ pawˆ chaw internet shu e ve lawˬ le, internet chi kaꞈ a loˬ le. Pa haˉ cawˬ mehˍ, pa haˉ cawˬ mehˍ le, internet chi teˇ nyi ha pa awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Pa haˉ cawˬ ve le, internet le chi teˇ nyi ha pa awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh le, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve le. Nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ pehˬ taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve lehˬ, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ le heh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e le naˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve hehˉ a laˇ. Maˇ hehˉ law k'o lehˬ, shawˉ law k'o lehˬ le, ca k'oˆ daꞈ e shaˍ le. Chi teˇ ha pa hk'e tiˉ te laˇ ve le, laiˉ haˉ gaˬ awˬ mehˍ le ngaˬ. Ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve nyi ma kaꞈ maˇ sha le, teˇ hkui teˇ hkui shuˆ tawˆ e laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ ve teˇ g'aˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ taw le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mehˍ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mehˍ le. Le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mehˍ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ. Hk'e k'o, loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Chi teˇ taw EP 2 te a ve le. Nyiˇ taw teˇ taw k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawˉ teˇ taw le, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ sa taˇ oˇ ve k'o oˇ ve teˇ taw le yaꞈ piˇ awˬ le. Oˇ ve k'o oˇ ve teˇ taw naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hpehˇ tehꞈ a ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ taˍ k'ai a le. Chi teˇ hkui loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ le hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ maˇ mawˬ ve k'oˆ maˇ. Nawˬ hui hto laˇ htaˇ e leh ngaˬ mawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ tawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ pa taw le hto laˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o le maˇ mawˬ g'a ve le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'o le. K'o awˬ bon te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ le, awˬ bon te leh hto laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ taˍ ve le, EP 2 te a ve mehˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ gaˇ ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ chaˇ le. Awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ aꞈ kehˉ haꞈ ve ceˇ mehˍ le. A heˆ le nehˬ, maˇ heˆ kehˬ k'oˆ k'ai-oˬ mehˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chaw, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ daꞈ ve hk'e le maˇ heˆ law k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a ve le, liꞈ hkawˇ mehˍ le chaw le. Hk'e k'o, k'awꞈ loꞈ la leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Awˬ bon te leh le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ceh tiˉ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le, nawˬ hui maˇ chehˇ a laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon te leh le, awˬ bon te leh le, g'a k'awꞈ chehˇ tawˆ a laˇ heˆ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a k'awꞈ feu piˇ a laˇ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve mehˍ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve mehˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve lehˬ, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ laˬ ve aꞈ kehˉ heh awˬ hehˉ le. Internet kaꞈ ciˉ k'awꞈ daꞈ la awˬ hehˉ le, yaꞈ sheh htaˇ aꞈ kehˉ yoˬ laˇ. Internet a ciˉ k'awꞈ daꞈ la awˬ laˇ, sheh htaˇ aꞈ kehˉ. Taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ, teˇ g'aˇ le le le. Taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le, taˇ baˬ laˇ heˆ. Le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'oˆ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le, teˇ law peuˬ teˇ law le teˇ geh k'awꞈ caˉ na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, le chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le gaˬ la tuˬ ve suhˉ teˇ suhˉ leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ le, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o, 4 baꞈ te leh 5 baꞈ hk'e yawˇ yaꞈ la-oˬ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 2 baꞈ taˍ leh 3 baꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ le, naˉ maˇ pa naˉ le. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ maˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e te leh ci miˉ htiˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ci miˉ htiˆ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw lo ci miˉ htiˆ awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ tcuh sheˍ ceˇ. Ga la tuˬ ve hiˉ ha pa htaˇ leh le, taˆ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ, 1 baꞈ taˆ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, ci miˉ htiˆ le. 6 baꞈ ve aꞈ 7 baꞈ hawˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, ci miˉ htiˆ le. Hiˉ ha pa htaˇ leh g'a taˆ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui maˇ g'a taˆ sheˍ ceˇ mehˍ le. กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ nyiˉ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ, taˆ gaˇ ve a loˍ aꞈ maˇ g'a taˆ mehˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ taˆ jaˇ leuˉ jaˇ leh awˬ mehꞈ caˇ jaˇ leuˉ jaˇ e ve law k'o kaꞈ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ taˍ laˇ k'o le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi le, shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ le. Hawˉ hk'aˆ jaˇ ve k'o le, nawˬ kaꞈ mawˇ maˇ hawˇ g'a mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, vuiˬ caˇ paˍ, vuiˬ caˇ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le hawˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o, nawˬ mawˇ kaꞈ hawˇ g'a leh le, awˬ mehꞈ kaꞈ chi maˇ heˆ g'a leh, ngaˬ hui meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a caˇ cawˇ g'a yehˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ yehˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo taˉ le awˬ hpfuhˇ taˆ kaꞈ le. Hk'e te leh vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ law naꞈ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpu 100 baꞈ leh 250 baꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve chi le yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'o g'a-oˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hto laˇ mawˬ le, chaw mawˇ hpu g'a-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw feu laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ le a ciˉ nawˬ hui a kaꞈ kaˇ tcuh gaˇ le awˬ lawn k'o, a teˇ hkui ngaˬ ehˍ hk'ehꞈ te ve k'oˆ la le. Ehˍ hk'ehꞈ te ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh le, chaw mawˇ hpu loꞈ la-oˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le. Yaꞈ shawˉ htaˇ Messenger hpawˇ naˉ uˉ te laˬ ve law le, tawˇ yaw keu a laˇ ve maˇ heˆ law le. Chaw mawˇ laiˉ g'aˇ ca nyi a nyi awˬ ceˇ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo keu a ve htaꞈ pa taw le, ca nyi a nyi leh le, yawˇ mawˇ 600 baꞈ loꞈ la law ceˇ le. Yawˇ 600 baꞈ g'a ve teˇ moˍ chi a shaꞈ 76 awˬ hk'oˆ ve le, 100 pa ve 700 g'a ve teˇ moˍ law k'o, 100 pa ve aꞈ 150 baꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, 150 baꞈ 400 pa pawˆ daꞈ k'o 600 baꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la-oˬ k'oˆ leh le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ hto la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ maˇ loꞈ la mawˬ heˆ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ loꞈ la piˇ-oˬ ve leh le, teꞈ chiˉ awˬ hkawˇ maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi chaw mawˇ hpu le, chaw mawˇ hpu 100 baꞈ taˍ leh 250 baꞈ htehꞈ laˇ ve chaw mawˇ hpu 400 pa awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ, chi 100 pa awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ehˉ g'a yehˇ tuˬ yoˬ le. 100 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, 400 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o 700 baꞈ g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, 150 k'awꞈ g'a htehꞈ ve htaꞈ pa taw le, 600 baꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o 800 baꞈ g'a caˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ a k'o le, 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ a k'o, 800 loꞈ la ve le. Hk'e k'o 100 pa ve 1000 baꞈ g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, 100 pa ve 250 baꞈ 400 pa k'awꞈ pawˆ a k'o, 1000 baꞈ a loˉ teˇ pun g'a law mehˍ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 96 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le. Le chaw mawˇ a shaꞈ 96 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o, chaw mawˇ hpu 100 pa ve aꞈ, 100 pa ve aꞈ le, chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpu 1000 baꞈ g'a caˇ ve le, 1000 baꞈ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o 1000 baꞈ k'awꞈ g'a ve law le, 400 pa pawˆ daꞈ a k'o le, 250 400 pa le pawˆ a k'o 1000 baꞈ g'a ve le. Yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh shawˉ 100 pa kaꞈ 19 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le, chi k'awꞈ htehꞈ laˇ ve le. 100 baꞈ le 250 baꞈ ve naˉ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le 900 pa kaꞈ 100 pa g'a heꞈ le. 19 nyi htaˇ tiˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ teˇ hpaˍ 100 baꞈ leh 50 baꞈ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, 100 pa le le 15 nyi awˬ hk'aw lo le, 15 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. 50 baꞈ leh 100 baꞈ ve chi le hk'e te leh chi ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ daꞈ leh teˇ pawˆ e ceh tiˉ yuˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. 100 pa le le maˇ ca yuˬ e kaꞈ hpehꞈ ve shawˉ, 900 pa awˬ leh meuˇ 100 pa teˇ pawˆ teˇ ca yuˬ e k'o le, 100 pa ve 100 g'a k'o 500 baꞈ loꞈ la ve naˉ le. 100 pa ve 50 baꞈ g'a ve law k'o 250 baꞈ loꞈ la ve le. Hk'e k'o oˇ ve lehˬ, nawˬ hui บัตรคนจน le oˇ ve yuˬ leh ธนาคาร ATM le, ตู้ ATM กรุงไทย awˬ hk'aw lo ca nyiˉ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A lo, chi ve awˬ lawn sa taˇ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ pawˆ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw, na laˇ leh le ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh le naˆ tsuhˇ กัญชา awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na shaˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˆ tsuhˇ กัญชา chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ geh awˬ, a lo lo lo, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Le hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma ehˉ ceˇ k'oˆ ma yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ le, กัญชา yuˬ leh le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ chawˇ aꞈ hawˇ piˇ ve law ceˇ. Oˬ le, mawˇ hoꞈ hiˉ chehˇ ve ceˇ, กัญชา yuˬ veu laˇ leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ hawˇ piˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le กัญชา chi teˇ hpaˍ yuˬ leh dawˬ ve chaw le yaˇ teˇ hpaˍ chaw nyi ma viˇ awˬ g'aˇ nyuˇ, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ nyuˇ ve zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve hk'e tiˉ k'ai ve ceˇ. Oˬ le, a le กัญชา chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ te yehˇ ve maˇ k'o, mawˇ hpawˇ yehˇ ve maˇ heˆ law k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ lehˬ le กัญชา yuˬ teh maˇ hpehꞈ ceˇ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ naˆ tsuhˇ กัญชา chi teˇ hpaˍ maˇ g'a yuˬ loꞈ la tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ teh taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le nyi sheˍ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ le 20 hk'awꞈ hk'awꞈ ceh tiˉ heˆ le nawˬ baˬ kehˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ, naˆ yuˬ leh chaw aꞈ bawˆ pehˍ ve le chaw kaꞈ sehˆ g'aˇ suh ve naˬ jaˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le nawˬ suhˉ yuˬ ceˇ haiˉ ประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le naˆ suhˍ heuˆ ve htaꞈ pa taw, chaw teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ sehˆ g'aˇ bawˆ pehˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn suhˉ jeˬ chehˇ ve naˉ le chi teˇ hkui le hk'e k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ naˍ le, dawˆ pehˍ tuˬ naˍ maˇ heˆ leh teˇ co e haw htawnˍ hk'aw haw piˇ tuˬ naˍ le chi lehˬ, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ ngaˬ hui k'oˆ cheˆ g'a ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve law le, chaw yaˇ htaꞈ te luˬ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh awˬ maˇ g'a loꞈ la tuˬ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh le daꞈ ve awˬ lawn, daꞈ ve awˬ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chaw yaˇ hiˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Yehˬ k'a hk'awꞈ naˉ le yaˇ hiˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ hiˇ yuˬ tuˬ ve daꞈ ve ตัวอย่าง teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a te maˍ piˇ ve yoˬ le, g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. G'a te maˍ piˇ ve yoˬ mehˍ le. Nyiˇ pawˆ gaˬ leh chaw kaꞈ maˇ maˇ awˬ lawn le, yaꞈ piˇ le maˇ maˇ kaꞈ le te maˇ laˬ awˬ le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ leh hk'a gaˬ te tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ hpawˇ le ธนาคารแห่งประเทศไทย k'oˆ ve naˉ le, hpu haꞈ shaˉ hpawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpu haꞈ shaˉ la ve 100 pa 100 pa haꞈ shaˉ la ve kaꞈ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ hk'e le maˇ maˇ awˬ lawn ceˇ. Chi ve lehˬ hk'aˬ hk'e ve hpawˇ shawˍ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le ngaˬ hui hpu shi ca haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve g'awˆ teh ve teˇ hpaˍ kaꞈ le yawˇ a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi lehˬ le ngaˬ hui hpu ca g'a hpawˇ g'aˇ nyuˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ 100 pa ve awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a g'awˆ teh leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a haꞈ shaˉ ceˇ, yehˇ kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ, teˇ ha pa teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ g'a haꞈ shaˉ ceˇ le daꞈ le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ a ve chaw kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ, haꞈ shaˉ ve taˇ k'oˆ ceˇ le, yehˇ tuˬ ceh kaꞈ maˇ lawꞈ k'oˆ leh le. A loˍ laiˉ g'a k'o laiˉ hkawˇ laiˉ ceuˬ k'oˆ leh hk'aˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ le, g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ca le yaꞈ nyi caˇ peuˬ law k'o, shawˉ pawˍ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o le, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, a shaꞈ hu g'a tuˬ haˍ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a dawˇ nyi ve mehˍ le. Hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw, yehˇ ve hpawˇ kaꞈ g'a pehˇ yehˇ ve mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ, hpu awˬ hpfuhˇ pawˇ ve caˇ tuˬ hk'aˆ ve k'oˆ ma le, caˇ tuˬ hk'aˆ ve mehˍ le. Hpu awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hpu teˇ ha yuˬ leh, tcuh hk'awꞈ k'ai piˇ a nyi le, mawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ yaꞈ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a kaꞈ peuˬ sheˍ oˬ le. Hpu teˇ hinˉ pa piˇ a nyi le, teˇ sehˆ kaꞈ yehˇ maˇ kuˉ le peuˬ sheˍ ve le. A lo lo, a ma ma kaꞈ hk'aˆ ve, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ awˬ hawˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Ngaˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, A pa neˬ ehˉ oˬ, ngaˇ chi baiꞈ peꞈ laˇ ve caˇ maˇ lawꞈ oˬ mehˍ. Liꞈ henˇ yehˬ awˬ hpfuhˇ caˇ tuˬ hpfuhˇ taˆ oˬ k'oˆ leh le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ nyi ve nyiˇ chi baꞈ piˇ ve yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, nyiˇ chi baꞈ ve chaw teˇ ceuˬ teˇ vuiˬ caˇ g'a ve ceˇ le. Mawˇ hk'aˆ awˬ mehˍ teˇ chi ngaˇ baꞈ taˍ le, nyiˇ chi ngaˇ baꞈ teˇ hawˇ ve k'oˆ a laˇ ve le, yaˇ kaꞈ le a lo le, g'a hpawˇ k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, yehˇ hpawˇ law k'o taˆ la chehˇ ve le, maˇ hk'eun daꞈ oˬ mehˍ. Shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le, ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ taˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, haˍ ve g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o, hpehꞈ sha paw sha g'a caˇ g'a dawˬ ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Taˇ dawˇ haˍ le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve nyi ma taˇ ca cawˬ piˇ le. Mvuhˇ nyi neˉ awˬ yaꞈ nyi tawˆ la k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o mehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ naꞈ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ nyi k'awꞈ tawˆ la le, awˬ g'euˆ k'awꞈ ba ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, hpehꞈ sha paw sha ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve le awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e ma ve awˬ hk'aw lo le, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le, g'a hpuˇ g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le, co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ lonˉ kaꞈ neˉ hui geh awˬ ceh tiˉ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o teˇ yanˇ le le kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ g'aˇ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ nyiˇ chi nyi yoˬ le. G'aˇ u teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˬ, g'aˇ u te caˇ sha jaˇ-oˬ ve k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ u kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hpehˉ ve a le hkawꞈ baꞈ hk'e k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le g'aˇ u teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ ve kaꞈ le sa taˇ feu taˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nuˇ cuˇ g'uiˬ te tawˆ la chehˇ ve Foremost k'oˆ ve le, nuˇ cuˇ g'uiˬ chi teˇ yanˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te tawˆ leh maˇ kaꞈ maˇ hawˇ ceˇ mehˍ le. Chehˇ maˇ g'a ve leh le, le บริษัท laiˉ kaꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ hoˆ ve teˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. A loˬ le, hpu shi ca haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yehˇ ve hpawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve yoˬ. Chi maˇ heˆ ca g'a leh chi maˇ heˆ yehˇ ve law k'o lehˬ le hk'aˬ hk'e te kaꞈ le maˇ hk'eun g'a-o ve yoˬ le. Jeˬ cha hk'oˆ k'o k'awꞈ cha k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, te peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o, dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ la mehˍ le. Dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ la mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ teˇ law g'a kaˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve กองทุนพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล k'oˆ ve le, hk'aˆ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve internet teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ a ve hehˉ le chi lehˬ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le, Facebook maˇ k'oˆ, Line maˇ k'oˆ, TikTok le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo saˉ yaˇ g'a leh liꞈ guiˇ ve chi kaꞈ le Facebook, Line, TikTok geh awˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'awˆ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. G'awˆ g'a ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo internet teˇ hpaˍ gaˬ leh yehˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ teh a tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ ve ceˇ le กระทรวงดิจิทัล hpawˇ naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw le internet awˬ hk'aw lo geh gaˬ chehˇ ve chaw 57 laˬ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 66 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le. Hk'e te leh 66 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 57 laˬ g'aˇ chaw le internet awˬ hk'aw lo geh gaˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Internet yehˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ yehˇ chehˇ ve naˉ le hk'a peu-eˬ 92 laˬ sehˆ sehˉ sehˆ meunˍ naˍ baꞈ mehˆ hk'e yehˇ chehˇ law ceˇ. Teˇ g'aˇ ve nyiˇ maˬ sehˆ maˬ kaꞈ yehˇ ve leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 66 laˬ g'aˇ ve chaw le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ 92 laˬ sehˆ sehˉ sehˆ meunˍ naˍ baꞈ mehˆ ceˇ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o เปอร์เซ็นต์ htaꞈ tehˆ daꞈ laˇ k'o le, 100 ve awˬ hk'aw lo 71% lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ internet awˬ hk'aw lo geh gaˬ chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Internet hk'aw geh gaˬ chehˇ ve law ceˇ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chaw mawˇ maˇ k'oˆ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ internet liꞈ guiˇ ve le, YouTube nyi ve ceˇ, Facebook liꞈ guiˇ ve, TikTok liꞈ guiˇ ve ceˇ le. A lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te tawˆ la ve le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve บริษัท le, TikTok maˇ k'oˆ Facebook, Line chi teˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ le hpu g'awˆ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve internet hpu diˬ teh a tehꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve chi kaꞈ le g'a nyi sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a lo le, Facebook awˬ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ paw sha jaˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu le, Aˍmeˍriˆkaˍ ve ngeuˍ dollar hpu naˉ le dollar naˉ le, 12,085 laˬ เหรียญสหรัฐ hk'e g'a chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Facebook awˬ hk'aw lo naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ le Facebook lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ hpu htaꞈ shawˍ ve law k'o lehˬ le, 370,000 laˬ baꞈ hpu hk'e g'a ve ceˇ. Hoˬ le, g'a jaˇ g'a jaˇ le. TikTok kaꞈ le teˇ pawˆ TikTok chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ ve a le miˬguiˬ hk'oˆ lo TikTok liꞈ guiˇ ve chaw geh awˬ TikTok awˬ shehˍ hpaˇ g'a ve naˉ, 4000 laˬ ceˇ le. Htaiˇ hpu shawˍ ve law k'o, 145,000 laˬ hk'e cawˇ ve ceˇ. Paw htawˇ paw htawˇ g'a jaˇ le. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ tcuhˉ pehˍ laˇ hk'e k'o a haiˬ le. G'a jaˇ le. บริษัท TikTok maˇ k'oˆ Facebook awˬ shehˍ hpaˇ naˉ le a lo g'a jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo saˉ yaˇ hpaw piˇ a ve chi le hk'aˬ hk'e te leh hpu g'a leh ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo internet teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ free free g'a yehˇ tcuh k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le hpu diˬ teh leh awˬ hk'aˇ gu a tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui กระทรวงดิจิทัล hpawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu leh jeˬ daꞈ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o kaꞈ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve aˬ miˍ หลอดไฟฟ้า te leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai gaˬ tuˬ ve kaꞈ te peuˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ gu leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh jeˬ daꞈ chehˇ awˬ lawˬ le. Aˬ miˍ หลอดไฟฟ้า ceˇ le gehˬ jaˇ ve naˉ le gehˬ jaˇ ve le aˬ miˍ หลอดไฟฟ้า k'oˆ ve k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ nyiˉ taw nehˉ k'ai heˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ maˇ baˬ laˇ leh le k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa daw k'oˆ leh, hk'aˬ nyiˇ pawˆ mawˬ daꞈ kaꞈ maˇ baˬ ceˇ mehˍ le a lo. FC tehꞈ tehꞈ yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Max Mobile k'oˆ leh aˬ ma te chehˇ a leh mehˇ ve le k'oˆ ve ceˇ, lehˇ dawˇ ve ceˇ le yoˬ le. Internet ce laˇ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le chi teˇ hkui le. บรรพต maˇ k'oˆ le, โบเนด้า สุไหง kaꞈ le, yaꞈ puiˉ huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ yawˇ suˆ k'oˆ leh haw jaˇ ceˇ le. Aˉ poꞈ k'ehˆ a leh la yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve na chehˇ ve ceˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ k'ehˆ a leh le oˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ geh awˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˆ taˆ la heꞈ law le maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ ve ehˉ peuˬ taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ le. Muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o muiˬ keu suhˍ g'a ga piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. สัญญาณ internet hpu ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tuˉ ceh tiˉ mawˬ ve Facebook chi kaꞈ ข้อความ kaꞈ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh yuˬ mehˉ laˇ ve le. Maˇ mawˬ ve k'oˆ ma le yawˇ oˇ ve ceh te a laˇ ve mehˍ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ tawˆ la ve le, a pa caˬ lonˉ k'oˆ leh 350 maˍ piˇ laˇ ve ceˇ meuꞈ keu suhˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ ve awˬ pa le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีค่ะ เราไม่ทิ้งกัน ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ baˬ daꞈ ceˇ mehˍ le yoˬ laˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, maˇ baˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le taˇ baˬ laˇ mehˍ le. A shu awˬ pon te chehˇ ve maˇ heˆ le, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ maˍ laˇ le, yaꞈ sheh htaˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a mawˬ aˉ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ nyi le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ nyi hku ce ve k'oˆ ceˇ le, mvuhˇ nyi hku ce ve k'oˆ ceˇ le. Le chaw 10 naˍ riˍ awˇ ngaˇ naˍ hti hk'e htaˇ ve hehˉ le chaw paˉ teˇ maˬ le. Chaw paˉ teˇ maˬ law k'o, oˇ ve moˬ loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hk'ehꞈ leh mehˇ ve hk'e le k'ai ve le. A lo yaꞈ nyi mvuhˇ cha tcuhˉ jaˇ mehˍ le. Le chi hk'e hpehꞈ ve le, yaꞈ nyi le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ ha htawnˍ leh Laˇ huˍ yaˇ maˍ laˇ dawˇ leh le. Ngaˬ g'a ngaˬ ceh tiˉ g'a mawˬ law k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh le. Hpu taˆ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ daꞈ daꞈ ve คลิป teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ feu laˇ hpehꞈ awˬ le chaw hk'aw feu taˆ laˇ hpaw maˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. โปรแกรม yehˇ a ve htaꞈ pa taw feu taˆ laˇ g'a ve yoˬ le. คลิป teˇ g'uiˬ kaꞈ le awˬ ha htawnˍ ve le, ti mi heh mehˇ chehˇ ve le, teˇ hpaˍ maˍ laˇ gaˇ kaꞈ feu laˇ gaˇ ve law k'o hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ maˇ hpaw haˆ le. A hkawnˍ piˇ laˇ tuˉ k'o lehˬ hpaw laˇ ve yoˬ le. คลิป maˇ k'oˆ awˬ ha teˇ g'uiˬ htawꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ti mi caˬ ti a ve maˇ k'oˆ le, le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ piˇ a laˇ le, g'a save te a heꞈ ve le, g'a gu te a heꞈ ve naˉ, oˇ hk'e te leh awˬ hpaw laˇ hpehꞈ ve le. A loˬ, chi teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a cawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ kaꞈ liꞈ na ve htaꞈ pa taw le a loˬ, hkuiꞈ jaˇ hkuiꞈ jaˇ. Yaˇ awˬ e hpehꞈ ve chi kaꞈ hkuiꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, ngaˬ ceh tiˉ hkuiꞈ ve maˇ heˆ, a shu kaꞈ hkuiꞈ ve yoˬ le. Yaˇ awˬ e teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Maˇ baˬ laˇ ve, maˇ baˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le le, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a kaꞈ teˇ nyi law k'o le, nawˬ hui haꞈ ve le piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ nyi law k'o naˉ le, yaꞈ nyi te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a kaꞈ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na laˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ le laiˉ ceuˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ hpaw maˍ laˇ ve law ceˇ le. Eˬ le nawˬ hui kaꞈ feu laˇ gaˇ k'o le feu laˇ hpehꞈ ve lehˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui a hkawnˍ piˇ laˇ k'o ngaˬ hpaw laˇ g'a ve le. คลิปวิดีโอ maˇ k'oˆ le, awˬ ha htawnˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˍ piˇ gaˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve tehꞈ tehꞈ law k'o naˍ mvuhˇ naˍ teh law k'o taˇ feu laˇ le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ gaˬ awˬ leh le maˇ mawˬ gaˇ law le. Le k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'ai heˍ htaˇ awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ daꞈ haˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh hpehꞈ ve le nuˇ awˬ baˬ kehˉ hk'aˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ bvuhˆ leh g'uˇ leh le naˆ yuˬ leh chaw htaꞈ bawˆ pehˍ ve k'oˆ ve a loˬ, sa taˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. A loˬ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ le maˇ dawˇ nyi jaw le. Le teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le awˬ lawn k'o a shu geh awˬ hpehꞈ kaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ g'uiˬ g'aꞈ na kaꞈ le, chi hk'e g'a mawˬ ve le nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve le hpaw toˇ chehˇ ve, naˆ muiˬ naˆ suhˍ g'a hpaw ve ceˇ le laiˉ ceuˬ le ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ce ve ceˇ, jeˬ cha ve shehˍ tuˬ hpu maˇ cawˬ ve ceˇ le, pa haˉ cawˬ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ naˆ tsuhˇ kaoˇ caˇ leh le, awˬ yeꞈ caˉ leh shu mawˇ hk'awˇ ve ceˇ, a loˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo pa haˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ mehˍ laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ te leh le, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laꞈ mehˍ laꞈ sha paˉ awˬ ngaˬ hui pehˬ piˇ g'a ve le, pehˬ piˇ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ le, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui le shu haꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ shu htaꞈ g'a haꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o, shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ ceˇ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ le ngaˬ hui shu htaꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o daꞈ ve awˬ bon g'a ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ neˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.